Japralang Swiss Sport Association atumpen patir pipon si Ingdeng Kep Inter Club Football League surihini ra inkorpho aningka na pharman kecheng si arani kapaman pon. Jakhonga cheklo ni phai Krisir Kep arni Japralang So Nehru Pathu Klam along Japralang Swiss Sport Association atumpen patir pipon si Ingdeng Kep Inter Club Football League kecheng si arani pathu pono. Lason si kecheng si arani kapathu pon lake Blessing FC lapen Upper Diopani FC atom si pathu pono. Blessing FC atom Upper Diopani FC atom aphan goli si thaponlo lapen Upper Diopani FC atom Blessing FC atom aphan gol pho pipon si chepahai ponlo. Lason si no to drugs, yes to sport po at PKN pen Ingdeng Kep Inter Club Football League surihini ra inkorpho aparman kecheng si kapathu pon along sport ahin koson si kapaprang dun nang chima pupen pathu theaprang malom so team atumpen chingki chethan pon pedolo. Lason si JSA amai phu bor sali teron ahin pen mai charipon lapen aluhi sarpo aman pen kachetong dun Assam Gaurav Award recipient surihini ra inkorpho aparman along ward kelong dun abang phu binong teron lapen anparta VDP amai phu Bapuram Singnar Dikiram Singnar KSA Japralang So aru amai phu Subhas Timong lapen anparta JSA along klembang phu bang phietom anchetong dun si no to drugs, yes to sport po at PKN pen Ingdeng Kep Inter Club Football kapathu pon misen me et pen pajut pono. Aprang si Japralang So Sports Association Amendment Media Korti la pendak nang jitong nonara tamapan kadom pajirlo pini nilitum nipai Jakhong Krisir Kep Ingdeng Kep Japralang So Sports Association Inter Club League pini pen pangcheng ponlo kadoka ve labang so kapathu along tim krehini do alang tumang bong si don labang so club league pining bang sepate pon po pining atipi alam ni tum ke en pon la ke no to drugs, yes to sports lasi nitum labang so Japralang So Sports Association pen labang so sports environment also say wrong talk anu long ke pale pandi apan si tum bor ilo la pen itum desember tum non kitur mi ove mi tum drugs pen katpailogy la pen sports anatu also say ken kam ki minang te jordon ji pusini tum ning ke pon lo lan than si nili Japralang So Sports Association pen amen pen nang tum kado kawe karbing long ratum handa kadom pejiro la pen kachuro kadom da pejiro la si tum sports bangle anso se paching thulunang la pen pangtang lona ini bang ke Blessing Football Club la pen Upper Diopani FC ang bong si jepate pon lo ke jepate akhiring tang krak so jepate ang bong pen Upper Diopani FC tum gor pho pilo pen Blessing atum gori sivet amasi aksi lang daklo Upper Diopani FC tum si ni aprang si ames mang cepai pon iglo. News report Karbi Live.